kinunu kukigima na boko tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo tonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kiringa ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriubwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Entunda ya kabere ya maya di tuko lia Jumatano mwanchumo liga chisesa tuchabona botuko na kulire ira korwa mambia na wikira boniga mheshimiwa nyale kwa wikira na studio mheshimiwa happy Labor Day. Happy Labor Day. Biole. Ya na iko ska wire mbrangu tu. Poire. Andele yudosi yogara nengi yake nento erero. Kutuguru town jinde. Yes. Irawa. Serikali ngonya kulire ira ngane kento ko bekemero buri kwene kiabuna at least bali bagene to bago sombwa na bali boigo bale asabe mono kigima ngani nyare ko bage ko bakonya. Karibu sana Ndizi TV abange hekeranale gosoma maya ense ya mabate banga na boli tuli boli nga ayebuno mwananchi omwakie kura omokori mbere monke ntukikwanyara ko bogochengera seri tukulia lero abange banyara ko bakubatuke birengari byabo abate banga nigo bebete na bagatiga guchengera litukulia le birthday emyaka ya umaiga engaki area serikali yatigete ko bamentere meshara litukulia le birthday. Is there anything to smile about mheshimiwa kuchengera litukulia le birthday bunaye gatia bakori miremo? Ase bone ganda kwa serikali kirete yera serikali na mani serikali jikao. Yes. Ababa ko yemero bara batagokiri. Ase ngencho ebo komboro wa kifedha mishahara nenyurire ki promotion njana gokorwa bantu mbana kuri kuba confirm ku permanent and pensionable. So na baba ntabange baba ngamba chingire tukiri ase ngencho nga besa jio na maisha yanda komenta kana. Ebintu eduka bya mendra magori kwa ro bure square 50 ya jiremia. Ibuta geto mushahara gero gokonye school fees ya mentre. Bona abantu baitona bara mbago kase ngenchunga kibasa kiri bakonyora na matumishi ari bagutumia ni garama amale igoro kwa kibasa kiri bakonyora kiri chinke anda abangi tibara ba confirm bali kubukia baturate ba kwaka songa Yes abali baisi kwa permanent pension auna amara nyana ngambaranya bagasa gara mushahara ya usongo nenyo ndene budget kuna ya weta gaga watoran bataranya bagasa be kumugegera budget. Bimoro sana ase miaka ya maiga to nyoretu jiri jimu njiroro mheshimiwa jiri jimu ngachia late the president Moi abo go part of your jimu ya Kibaki abange bakori mbere mabakaganyire Labor Day yakogera gatiyo koraria ase litukiria Labor Day yumuraibu ensarararie no comment wa kwemeshara ukia saba kuri mbere ngayirende mbere atagete gutoitira buna bakenya na wanda atebenga ngakia Moi ngome meshahara na Kibaki ngoikale ngomenda na ni percentage gitabantu bago. Yes. Lakini bona igase tole serikali yetu igikare kuna chanande meshahara ya bantu babwa. Babigire baka house levy. Yes. Ikare ko keye mshahara yo mokomo ndagwa to mwalimu gwa to mshahara 20 ande kwa nyoro keye runejiri bugere ekikanda house levy. Enyombe ya tama yatinga kanga kya kwa nyona ande nganga kiyo cha kopokona. So serikali ndo ndani wa the problem kuruguru baka gocha se chikao chito
na omochoko no gwente kubikwa egara abakenya benju igakora bagwete komenya ni irazi serikali economy iterigirwe improve chi factory cheito chibe empowered egara chigasutoke abantu barikwe n'ekibesa kinyingi kibikwa ze investments yakonye amagandaro aliyakogera abantu banyoma kigasi n'ebibarua n'economy improve nwane shilingi ya Kenya improve value egara abantu bamenya maisha maya. Bienvenido sana mheshimiwa. By the way, part of the speech yomora iwense Daktari William Ruto anyarakoba kwenda kiase egetikiria kia Uru Gardens anyarakoba gagosegeta Kenya ane n'abakurimira banyarakoba ku rwa evango timanye dose nengana anyway turachikoba tugukwanira guchi mutwe naki egodia kiogera ndato mheshimiwa wikira bana na honda tebe ntabwati bo bamwe wodi ya kiogera biyere. Yes. Under my leadership, we are job MCA na agri chukura ndageti and uno MCA rendi jende stari we kandole nga ngore ndi ward hiyo eboro ase bintu to bina bitano na bango tabani ward ya Kiburumbiere na mechando teyo and binga ndate kubeke BD yes konye meke babiya mona ne karamo na kubeke BD go na bango akara abaki kuro baki ward yes ase support babere bakoma babeire bakondemereria singe njekera basoeta assembly na yetenganya budget ya Kiuru ward kende ngiarenko na ndira mana ira tenga batenga nonya na soira ndochinga budget ya Kiuru tibwat kende yes na abantu betu bakaba patient lakini ndi una ba patient na ruana ngabeke bintu bya na se budget ibi byangire bakoreka tu America nyara bintu na match yes jinsoko chitu chiangire cross kuntu wala jinsoko 17 currently chiganda cross Kiuru ward yes na wanda tebenga asikisi county jinsoko chia Kiuru ward na jintanga ni chiangire cross urana chinyinge asikisi budget ya 2023 yes chipara chito na chiangire cross yes mheshimiwa tutaraso ase chipara omwaka uri nyarete ko bagweta ritukoria Mashujaa Day ase egetigio skuru ya Nyataro nkwaro kane tugutene na kigima ukugikeria obokoreri obube buburendi ase wodi ya Kiuguru wikira boniga angemetenyi etano iga ene yaitire na kiekerengo kyoburendikere o security njabetense abantu baitu bakaba bako atakigwa baibie abantu babuna chinyumba kwe ngoko ya sirre kwe wangari tokeri omuntu ndi abute mugondori ya ganda na kinye karatu ikarasta mona abagambi ande tukakwana mona sabasigari ya association yarenge kuna elita na mono modisi sina chito kwa Kiuguru na watu abegete mikakati ya yokolenda security yes nto egito tukabona na neti tochi tukaroshi grupu kwa kana nesa beje chirigererie nga mbarabia babakore to bwa live as a ward yes na honda tebe nga mbora hera lakini bokete na karabokete igone gasingie bakora kana ate umuibira na bokora kwa mutangi bandi ando yondo soka kurumuino kubange to bakore ngete onyoro bakora lakini sofa mbokete. Alright, narigege kwa Joel, Joel na igarumo mura umurisia George agotabanga no ari miyomoro bwage ntokoba kubwatia emarago ya bono. Mheshimiwa atokwanere kirokende igati ya evinge biribigendere torongwa kwanere goro yoborendi timaiti igoro ya street lights ingagete nsema pia ere under a county government at least ya service yago lighting area ase chichiro nabo igo emechi iyo ase gotoka se wode kigoro lighting inda kwanere ne ya chichiro mono beko garama ngana yo muliro gara so mujumba yes shimiwa mo nyari bari chache mo bungo ito Zaire Janda lakini rende in collaboration nera mangana estima twara kwanire evi tengo ao bitagire kurigire rwa estima unabono ansemo ya Mogorora ansemo ya Boronyi ansemo ya Matongo ama ansemo ya Rianyamwa yes ine chimo chiabo chirinande chia etire so tuwe abisiyo mojumbes after tuwa kwana nera ngamatenga chinseme chijibwende kurigire rwa chibekirwo murura kara abantu baitumba bwa sistema abaro banyara kurwa sege sultei kenda akone ro street light cheito nchirombwe na tokokora bune chichiro yes na incha se budget yaeta analigire tumona se jibara ana maje yes budget ya 2024-2025 bono no ntagete abikire chitaya ase chichiro cheito chinsemo chiri center chibwata abantu asaba kora ebintu center ya monda te buna ya Kiuguru open ya market Kiuguru echiralia stage
Boronyi, Nyabiuto, Matopeni, Rianya Mwamunya Gutangumbu, Chisente China Chimapiri, and Nachibekira say a budget, Igo a budget in CIA June, yes, which was your Gurgel Turinga Gita, China Quensa Major. Peter Mogeni Kurokigora Kobori Mheshimiwa Ngambanya tukoba ukora public participation igoro kugura gwe chiro ya Kiogoro. Mero birikia anyale kwa yosku kirabaniga. Chiro ya Kiogoro nja koratu public participation nande tukagiringa ngo igorwere. Ekara twakora public participation one tukateba gatura kora bachori ekara abantu bare ngo obisi etam ya bokanya ya expire. Yes. Obachori bwa Kiogoro mbwa korwa whereby a chair ya chorwa and representatives chair. Umuswati Lydia Busire nere otek kobo moche Kiogoro ward. Kurwabu Kiogoro market nini. Kurwabu next thing to koba public participation yo chanande ya kamera yo koena na chitariki. Echiro ya Kiogoro which koe wa matuko. Yes. Egere wa matuko abantu bari minutes batebenga matuko na raia batagete. Yes. The Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, or Friday, Saturday. Bachora matukabere echiro yira bege Quran egara abantu bamanyanga matukabira achori na raia echiro chikokorega. Igo trade department nebangete bache ba contact minutes echiro ya matuko. For the avoidance of doubt Mheshimiwa ngaje chiro ya Kiogoro. Echiro ya Kiogoro ro chief scam. Yes. No yaga chiraria asi twari ku yachi basari no ere na mataria chiro ya Kiogoro tubende kwa lakini asenge nchunga abantu baito banagire gutumia matari nanda no abateja baba bange banagire. Yes. Obara habe ba gutumia matari amatukogete obara abacha matukanya bekire Piamono sane mergoba yabono mwancho mo ligreria umwamse Walter mo chacho umwamse bwa Kiogoro ward no tulenere mega history to gusanga birata to iligo ikirania gosanyara ko bagatwera na nyare ko bakubika ben igoro ya gati yamagenda nyare ko bakweneke Mheshimiwa ase ward ya Kiogoro abange bagotanga chipara boniga nacho kigende to kubachikole mo gati yabo epara ekurwensema ya Nyataro kuikira ase junction area ya Camel Park. Pare yige Nyataro eturumbuke mareba egenda bagaria nyamwamu ase tundibari ya nyamwamu. Yes. Ali no aigo gomera ne para yo mujumba bwenda kureba. Yes. Igo terigo teriko Nyatari ere Kiogoro. Ine ya mwa bikoro mwe pare nde nero ya namba ine. Yes. Baka nyandre mamate eri bwanonda. Ya ndrete kuri mwana nde ya moirwe omoro. Yes. Epara nere buchaka ekorokuyeri goko epare nyi kuigurwa igaria ria nyamwamu igwate factory igurwa gara abantu bana barwa twale para kene keringera kama kitabu ati para abantu bago connect kuru mata ria nyamwamu ucheguro epare ijara bigulero abantu mbachi banyigure chipara chindi chibenda kuigurwa ne para ya Onywere Road ne para ya Keyogera epara ya Mariba Keana Road na Nyabiuto Keana Road ne para ya Mubaroka ega matuno. All right. Chipare cho chire asomo pambilio bwango igati contractor mu mate egasi ya procurement igako konkuruka. Yes. No mugaba no itona tebete nga chipara ochigo chikuri ne contractor yamo yari ba charge. All right. Bwana na kichinyorire kidogo lakini chiaetire contract igwenda gocha. Kurenda baba kwa chipara chienga na quotation. Yes. Quotations baroba ngeire chichigendrete. Oyonde ase oguchikorosi pare chisato na kwana na hata kiri gocha nere lakini na kora public participation na bande ground. Yes. Akabate after 21 days abantu barusiye metengera abantu ndobwa transi ya gas mekiri chigetengera arusio egeraba agocha 21 days ne tractor agendere gas bila wasiwasi. Bimro sana ligiga okorokwani Codemas. Congratulations Mheshimiwa kwa kazi nzuri, hata kazi yake iko sawa. I'm watching from Nyaribari Masaba. Alex Kimaiga, asante sana. Ege korokongwani korwa matunwa tole no mogoko asobora yubuya bwa umugambi Walter Kipitap. Mheshimiwa tukubonera ngo igoro ya sector ikisemi anene asensemo area ya ECD anaboigo ase chi youth polytechnic ase wale Kiogoro. Youth polytechnic to was a vocational center. Yes. Iyo tubwateye mo irasensemo kinaso bisi egente getana cha getana korose vocational center. Vocational center na nyoro setinga kanyora tibwati location kurwaze county.
nkabeke initiative ya nencho manyene yo kuriya abasani n'abageni bakimanye cyangire tukachangari tukaraise kibesa kero twaraise kibesa nkagenda gukora innovations na cross no ne floor ya renge vumbi sabana bare gusomera na hande nkabeke into gikurukwa a driving school igari amatunwa ngateba nande kibesa cyenchiwe isana mbeke computer center se vocational center yes egere abana baito bagendo banakanyora simple skills kando nebintu ebyo chikosi njiro kigenderete kurani as matuno vocational center buna electricity ekosi ya plumbing amana tailoring nkamenta driving nande ngateba ninjendora mangana computer tube kororo kuna kwa berlino musani ke turabu usana to free wifi abe kororo driving so far ya chakire nande room nero asetio ya gukora na se practical gukora ru ase garner station ekubuguri abana kurwo yabasoki yabayira mangana a practicals yes so bana bake bara trainly abamurabe stage hawao barajiro na bande bono nguchibale got join yasengenjo ntwamwe tenga kubarikira tore basa ninke ebakonya basose ngenjo chibesa ne chibare a problem konya abana bako join college so nko batore basa ninke ebakonya abana baso na bali batake to train driving banyora skills echi bono twale driving school wange inero a vocational center tanga ni college driving school ange na kobeka egari ororo asengenchi yake kogenda ku train driving school bosongo we kotumia fanjira kogenda kuira kwanyora muiboli gosomo mwana tawa message ikagara karengera ringe school iyo tunyebeka ari matuno abana baitukurukiyo goro ward na bagotara go basoe school iri basomi go nande basoe garime ebaire barete pare bamenye ko jogembo ebaire go chiyo songo ba train anyora skills echo ikonga ni konje tasema ya transport namba ibire ni konje tasema yo kore driving school wange na sebale yes na abana baramwe go ta train nande na koro mukutano rero go chairman ya boda na bakwane na bonsi na batebinga bagenda barole kire stage tanyora abana bane turabayira go chiabwe ba train banyora skills no ne accident to kanyora chinyinge para okanyora out of overtaka umwana okore school onyorere bigipigi ochire go gendie garanyora siringi komire mu abo marago bagore no ne ndagira kwanyora taramanya tararaba para ko kwanyora umuntu accident yabeire so abana bana ba train bu bambia nyore driving license abakonyora ngo manyire amachikapa handi driving license manda bako mokonya ali kuno na sigeta kolega all right tumeshimiwa narege goro kwa Albert Sanda Makori agotabange bara epara ya mareba munuri nere asema kunande ne akorere tu public participation chipara chionsi chiaki goro ward njikorere public participation yes again tuntagete abaki kuraba kyobora bunsigeta mono bara understand yes turikubeka para chionsi rimo we kochakire ubeke chipara na ni sano chigende financial yende ando ubeke isano financial yende ubeke na ande isano ase myake 5 na bakonyara kwa college para ngechionsi yes igobona iga nimbwate chipara chigenda to gukora ande chinde njirochi contract na teba ya lots itarache chake gukora all right monuri ne pare yamo yabo itarasare kamonra kinebwate chishida njira kogenda ase financial yiye gocha nero igobanto egento getakire abantu bamepeshi baba batwerero procurement yako Google account all right yako ile process nero ya procurement ge koere contract eba awarded a contract echi ground na nchi muno mheshimiwa karna nyemekire budget tinko nyara gusuguma procurement yes procurement is a process ego take it is course ngora igo yaera omuntu mana goje ground all right go bali asibaro ji contract chiachire procurement yaeri bahirwa award letter all right batumira goje ground nande bamanye ngaki umugabana naye tatanga ngaki abaye musiemba li wanjeru baro wasipara asijinda cyabo nero gutindira ngaki kipara chikorosi bura kinjo mo mzini ongo chibeka yes egere aba akora award amo contract aje ground ya kolega all right Ken Dokongo agotaba Walter is my friend say hi to him korochisa machaki goro umwa obaigwa eduka anunda nyakeriga neragotebanga nwari meja omorobile mushimiwa tutarabori bori riaye anunda nyakeriga turakonera ngo igoro y'umorobile y'ububwaga chwe birasi
bya ECD yes birenga bigenda takwaga chona birenga bya ECD ndo bwa school chiro siriki uburo wode class ECD nande chiro tarabs yes school ya munuri tibwa class ya ECD school ya boro tibwa class ya ECD school ya nyabiuto nyanderema chirenge anyabori bonge nchiboti mogorane bwate class ya ECD kininki ateka asenge njukia rosi gukora bubi kiabaruka kibende gojenji wonge wera abana ekero na tebeti uri class kia mogorra kwirende na ruta advising eri abana barachenji gokurwo yes tura avoid danger gocha barabi ku class kiaho kurwa bwe tuma kurwa na kibirasi bikonyore budget yabo irosi yes ebirasi bibere muna na service na arwa na byanyore budget ya location birosi ne class kia mo primary and for your information mo primary no na somete ne class kia boronyi e contract ka wegasi e gareta material ka umura e contract ye e kagende kaburu uwezo yoko gendra koro ye kora yaringe contract ye counting e kaburu uwezo yoko rosi e birasi ebi e gatene mbono tragendra ko birosia lakini e karana mo kwanira last na ntebya ngaya nebe sako na kuligia aira ne ground ya rosi birasi e kerasi ge koro kunganya biuto primary na nyandrema primary mbiche birosi we e financial year procurement yari umuntu gwende kwa sai kwa award ache ground ya chakoros e kerasi kya chirenge na nyamoribonge na birobyo mbiche birosi we lakini kya mogorra uikakiganya yako gara kimanyire nkia bwate kerasi ya ECD no gwate kagyate gete akero kyo ninjenge beke garosi Mheshimiwa naregega okuburia former alright litaria yakotanga siko baya akubore ngaburia ngo mheshimiwa arochenga mbuya asengana yaye tu mbuya omugabana kuira chibasa reform azichiwode just sekengero kya uno mheshimiwa omo MCA gabwate chigasi sato omo MCA gabwate gasi legislation representation na oversight egasi enyinke igera as executive na executive ne egasi yo mugabana ne egasi yo mugabana ye executive ne ere usekaine development na development ne ere mwabo ne bintu ne basari chipara chinyagitari amache ne chi project chido mugabana raga ni gokora so umugabana buna omonene bwe county na ndore executive tabwati magoso kuire basari alright lakini kara nyorenga egasi nabwate yenda gukora atomo mo MCA ngagenda ngirere kibaseri bokongumboyo inde delegating duties alright but mugabana tabwate magoso kuire baseri romanyene eko gara still na RCU ye county na ndabanda no bamachorete na that way is interacting na abantu abakomanyanga problem ki abantu ababwate because nantu ngonyorore kibese kira located ne chinke kwanyora abantu batagede baseri baraba abantu abakubayeresa nakubatenga chifomu jiga nabuchinga naye abakubuga ngakwabisa yes lakini umugaba nacho manyana abatenga haya kibaza tworotera chinji ne chifomu na chieji abo bakoranga nabo leadership iri okubeka ngo mugaba natabwa magoso kwena na chibasari kwena ne basari rigelingia egento ngikendra tase county tokonera ngo chibasari mheshimiwa ase ward yago na bangi banya tukaba bagu apply lakini tokaranga kirokende chifomu chirigo charenge chinke kegima chichanya tukaba chikubwa tukwa formula ki watu megetege kogera twarira bande na onyetali ase ward yago yokambaro beso kirwa gatanga ya chifomu icho na buto kagatanga nyora twarenga kiro kirabone gatora chinyora twarure basari kabire basari twarure tangani bantu banyore boss na ande basari teyo bantu baranyore boss ikinege ntumta tokote ya bantu bandi bakiuguru bamanya yes lakini ase chibasa chirichinge tobwate ni chifomu ngo tema turi tuchitumie biya abantu abange banyore unabone basari na rwete ya bonega into atakire koyana n'abantu buna ba disability so total of anyore 5000 na abande banyore 3000 lakini karana arigiriti abantu ba apply babera abange nande nkaranga nabo konyora umuntu disabled lakini ole buya kifeda kubo umuntu utari disability ubwato butakobona alright nkaranga beke rate ya mayijbesa kiro umuntu anyole 3000 egerana kiro umuntu aranyore gento kaire school yes ibasari narwete echa form 2 3 4 abantu chicheki 1166 alright na chichia sogete chicheki 1166 as 3000 ihechi goleta 3.5 million right ichinchia sogeta sabato abantu bataranyora
mbali batachite kuya abantu ba apply check yange 200 kirobisi yane abantu bataraja kuya yes na abantu bamanyite bikosi umuntu ari gideli yetari umwana to kumanya kira mwana wa apply lakini kurugora na mwisonda abantu bona kuyi bari egento natebe e basari yito mune yakiburo wodi jachitase abana bayito aho barabange na abana abayiga abange babo ne school twito cya lokoga school bona nyabuta secondary Amariba pre-secondary, Boronyi secondary, na Nyakigogi, amanya taro, ejira outskirts, yes. Tase ward. Amoneji school chinde buna Nyambaria, Kisi school, Dudi girls, Inyabisase, abana baitumbanyo rute basari. Nande, nabonda atebe nga ningo gete njire basari naniwa, atenge njichweza chionsi na onaji tumigete, lead my team, yes. Wakikisha na chweza chionsi ya sira saba ibo. Yibona sana mheshimiwa ndoje chinga kichikonya kwenda kigima narega gutanga ben kuruchinse mocha Nyaguta mheshimiwa to kwanera igore ya vocational center ya Nyaguta timanyeti naki. Nera somoro bile? Rine institute. All right. Nyaguta ne institute nande geranda omujumbe. All right. Kana tu abwate yegabwe ko launch basari Nyaguta. Zahir janda turangirete tu amotebe tinga there is an institute ya Nyaguta ya begetu. Anyirigereri arenga kiaranye boki. All right. Yiteria se ekitengo kiane kiyobo MCA. Igera somo jumbe. Bimono sana moboli omoro belio obegetwe kurwa Nyandrema primary mpaka namba 4 nigo ole omoke yani banya timanye se liboli noli omoro belio se omorom of course I think no morom amine tiga uyakoro kwa right pasta mbaka omoro bali barakora kubeka mbabe kala omoro bale yo yes asenale babeka oisaine na asenale batarabeka bakore igo barabe patient mandira mandinde no abanta no bale para bamento moro mwe bali mango tachwa. By the way mheshimiwa ngokora mangana inspection ye para ikero kendo moro mo obeku ambaro tokonyora bakobeka no nya moro more sk tubwate county engineer yes ne sub county engineers mbaro kuna nyari bali chache sub county tubwate mo engineer bro Calvin yes omo engineer yo na ne team ya ko county babwate ko rigera ngaki para yabe kunera up to standard because njimo mo MCA abakonyoranga a profession yane teria manage para all right lakini agara to collaborate na barabo abo bakomanyanga kibago balance yo moro level ki e para ngaki kore mu ngai karabatiri ko be so satie para last ya konya abantu baitu Piemono sana nalega iga agotanga mheshimiwa na jaribu sana kurende motebi igoro yestima anene ase chiro ya Kiogoro ni street light ye kuruwe chiro ochia se police na boigo Nyagitari mheshimiwa egento na kwa kwanere nsabeye energy taya yes. estimera so mujugu lakini na kuana na una as a leader tuliko tamagoro responsibility all right na tukubwatira no mujumbe asekendege ko batonda nga kiturakonya all right ebara ya monuri mariva ni vile umepanga tunakupongeza congratulations yako kwa Nikodemo Toti mzee Omari Kerecha kurochinse chia Kamawa agota tunashukuru sana mheshimiwa kwa uongozi wake thanks for the cheers and the thanks icho chigenda Talo Ndizi TV akoro kwa Richard kurochinse chia Nyaboterere hata mheshimiwa is doing good job but staff yake ya ofisi inamwangusha all right ekini wanda kwa research wana mwa tutigeyengera yes bakwangusha because staff segalo baro tulipotara na baro kuna wana nda timaide staff wekali timaide simi kiagirwa all right timaide ngakira ni and the most na kiagora esimi yanere on yes I pick calls ne namberi ya ne iri na abugata ne rangutumye bakabona I pick every calls back kachi reverse call yes so that imanyenga ingaki wodi ya and mostly I attend wa avoid mangana ye abantu bagonzingira egera abantu be babona musiyo broker abantu bande banki enjere yo abantu umuntu bwate problem na bakonkera ndengo nyongo sere staff yes manyenga kiamo serete anje mbwati egera ndolenga ingo konya all right maragoba yabono mheshimiwa Walter Mochache igo aro mheshimiwa gono mwamsibe wodi ya Kiogoro oito gusanga amonere maragoba yabono mheshimiwa asobokoreri bwe county by the way turasukake turwasobokoreri bwa wodi ya Kiogoro no tokwanere maybe tutararwa sobokoreri muroberi nororo wachagete bwe chingoko of late okoranga turarokana kwayo tika amisi bono koranga yo na tukalo research yawo omuroberi one emeroberi mbwate yes nye kwaneres kwa jumla ombwate muroberi emeroberi kurunga Walter Care right
Walter Care number 1 nimbwate ugo support kwa vijana mbere vya ingali kyo gurugurunga JC ne vijana bili birase center nkabaguna jimo kwa tena so nanyo atengi vijana bili bigo ikaransalia bitabwati gasi bigo kora alright but idle and an idle mind is always the devil's workshop nkabagura jimo kwa tena egere bana gutumia abagandi so far mo tena is successful mura ngo ndatira bari report nabono bacha bagande inga amagura atekire andi bagande ngachi besa sangire diechi to mentere ngatu gora amagura alright nkara the kind of BD babegete in Walter Care e group endangani eji mongo te yes e group ende akabra nimbata ambulance ya kyogoro ku ward e group iranda Walter Care yes ambulance yene ko bugoli strictly abarwaire teri ko bugoli muntu sirire ambulance yengo korere weekly na nimbate getamu ndigite record na cases ya bugwiri abange na bawo chikonyora abana umuntu umira accident umuntu rwarire nyombosi yukoboka yakonyera bakabantu linde bakasasaba yabo tuko engure gotwa yabuguri abantu yabayira Walter Care ambulance it is active and working chingoko kiranda Walter Care chingoko na etaba buraka nkana abantu ba disability yes kurwa bunga songa tangasa chingoko ngogenda groups any registered group with a certificate yes bring me your certificate right then you can file first come first serve kurwa mnaenda kwaana kuna bono naena na ebyombe bine chingoko alright ci stage chechi pigi na cheire chingoko chionse yakala bari the certificate na ile stage ya Kyogoro stage ya Nyabiuto stage ya Matunwa na ile abarosia amatobori ba munuri na abaire chingoko na abaire amasakara yo gotuba amatobori iyo byose under Walter Care alright ebyombe byabangina na abaire chingoko na ande ase Facebook page yane urigirigo ikana bakora nangena ndi chingoko echo igabona Mr. Messi chaka ko follow na kyogo mushimana kyoko meke follow up kero kende na borangengo ko ngenda uchigali Kyogoro ntarika nonye munuri mate nyebeke nyaniri how do you make a follow up maybe accountability a target imgwate ya Kyogoro ward 5 years target akwana na chingoko 10,000 yes so far na ina ndi chingoko 2,100 yes chingo keji na hananire nabonta kubwati nkorende because it is hard lakini ekarongo kwana nabantu na nabare sango biyabwe ko nabangi mbamanyuke yes abangi babongo ikibare nyumba korende na nyorote kesi yakamo kijana kama na gaza chingo ko ikabuna Kyogoro ya kaone korende yo kia onali no yo ara no yo Kyogoro mo era como kwanya jire na nyamba na yata batana ndibanyorote chingo ko na chitwanye cyaki ndi jabere chinane mwako yabona cyari ya na nyonya abakanira umwana school alright which is good gosi wanjamo konya nabangi namba cyari abantu bagontenga yani yikiriya magana 40 ndi yabigira magana 20 era nagorete karamu ngairo umwana school I also feel good in a society positively touched. Mzee Matimo kurwa boronyi akota kipe tap mheshimiwa good job God bless you asemere memia ogenda tokoba gogo kora ase obotenende gwe account mheshimiwa subu kigima kongusana na ngororo konyere ko bokwene kiwa bangi babe MCA be stebinga ya no chi basiri chigete asti chiwodi chabo kubwatikana utatwara obwa matobu ya nabo igo mpali go tera chorus eliye timu ngende ere maiga yo mheshimiwa Simbarati uyiro mugabana we county ya Kisii omugabana na resiyo ya county nande all this development tokanyora through omugabana asenga njorasi no oversight ndi nganga kindo biko kora egento ndasabe Kisii county to number 1 yes kero murai ochorire wakire chikura tora temanga kituko kora segie ndeo nsiete tocha yes geko gara muna toko divert attention yetu gochie segi twakore segi yogo deputy governor impeachment right chisegi chine chire kwa igwa na abantu baminyokanirira na left right bokabo bugirango mata chibasa chikuruwe abantu barwarire bokembene chisegi chiri ngotonyoro chire yes na abana inchi aba batu wakirite chikura igo batu begerete chi microscope bakanyete koranga inki wall tatwa chonda takwa right igonche getonda taya bara ibanda bonse gango turatika chisegi no kuvutana yes bano buno ko ngambali kana ndiriwe bakatemia a budget control of budget yes ekaranyo no ene basari ekanyo bakembe shahara yaba MCA yabanyene nechi allowances chinde turatika magana chisegi as leaders
if there is anything we need to do to tware into ero dialogue to ikaranse ngaki ngai amagosari ngaki tokore kamisha magosari ngaki toko genda forward nande abarai baitu tutige kuimukire nga ayabono nganjira mu MCA kwanu tutati batega advice that is wrong ukatuto reason to that problem kamo to kwa na mangana ya ye count kwa jumla ekereta ndo kujuzi that is why tora somo governor ngaki karokende kiabere we reach out to the governor to ikaranza to discuss kwa mtengi kimo governor to jikela na yaro ruwa maoni yake to meet at the middle to agenda issue ekereta kwa Kefa Mwanzi kuruchisa mochiari nyama mwagota mheshimiwa anafanya kazi poa sana. Mheshimiwa aseli boli mwelekeo kima ase committee ime county assembly ya Kisii ngwisaransore ayemo elia anene ego deal na ogonchoria kwirire nemero bilinde onsi ye environment. Musoda naro prokende gwa sugumire garia rachikobo kwenekia buna mechando ose ogonchoria kwirire ne kisegi chinde chionsi kiaretirwe amo na ogosaria ebintu biri bitwetanaine kero kendo nyarira ko bagogoshurikerwa singire bwikira igongo karanse committee ya water and environment na climate change na committee hiyo na ya mayaga nene kubile magana ya machi na climate change na bona ya yetokenda ka Kenya ya mbure yiga na magana usakena climate change ase climate change consider tukuna kubika tukubeka agara torolenga ngakiturarani county yetu matter ya climate na magana ya machi na magana ya environment kwa jumla tuarosia a committee county ye ward tukabeka abantu ko ward agara bagende baikaransa se committee yo batokonya magana climate change lakini utomba tena tabona ira asenyo ngo change pole policy yo na policy to change ya mbona yego ku parliament tanya kire eko agara tunyibe kibuneta kire konya abantu baitase county ya so Penwell liboliro mweleke kimagaiga era gotebanga shed the light on the healthy facilities especially abokarari bwa enyagitari ya Kiogoro mheshimiwa enyagitari ya Kiogoro so far egento nasugumete gacho ekemo negesima yatakire ko benda muticho ngabionjora igacha Kiogoro enyagitari aba muticho mbacho bagotego mheshimiwa ngosagora egesimetiga ekarna kala tagali Kiogoro gichiko konya abantu ba Kiogoro ward asenga enyagitari n'endo foto bwate namba ya kabere into a Rossi proposal aba toka saba chibesa enyagitari ya Kiogoro sigwe maternity ya kisasa maternity yiga etwara na nursery school egara abana na banyolera abana agali enyagitari na bego konya abantu bakurubu basi abantu bakurubu baracho ward central bajagalia egere banyoro bokolibya abantu achi contractor nchi ya George Karata bono tukanye baje site baje no waziri baje site babanga kibaho cha gukora gasi yokora sinetari asanda mangana ye nyagitari ngoro bokolibwa abanyagitari bari Kiogoro ward lakini mbayisaini nakara bataisana tengikiaga nyagitari iria abantu bagatama bagatika kurwariyo bakagenda nyagitari na butambe gere nyagitari ementu aba ruaria au saba nyagitari yebwente record yoro kingaki nyagitari ne bwate abantu abangi bago ni visit so that staffs were meant to work nka harako rumukutano na committee ya Kiogoro ward yani Kiogoro level 4 amane nyagitari chindi kwenda ward twaraga ambire ngangaki toko encourage abantu baito bange kurwa Kiogoro ward na balinga kibara improve services so that yaba roira barolenga maene Kiogoro ya improve services ngara bacho bose buno muwire no gari ko gende nyagitari konya to ko gende nyagitari umanye service tiro njiringia enjiri yondo jenga improvement rero na abantu bange recommend kana numbers igogo jibusyo abanyagitari no bakomenda Kiogoro bakorasi ibonye ko ibwete bubenana no ora se wodi ya Kiogoro utaragenda health facility ende onsi kwanza karikira na Kiogoro chiria ko richara be kwa lindo mu baronya ko bagoko bucha bana de Boronyi sijui venye umefikiria hospitali ya Boronyi Health Center umeisahau sana mheshimiwa. Mimi ni James Yombati nasema asante sana eparanere ya malivalia nyamwa mheshimiwa factory yokoranga nabega gatigati ya banda bange yekogera ensemi ya twaliro muchanda sana bwepara epare njagwate shida nande ko ya batire bono ninde ngoro sigwere ekonya abantu baito nande guchiria nyamwa mu factory nero
utira kama park melogora it's a busy road utachika chinyingi nenya gitari ya kiwo no ensari a police station no erari yone barere busy abantu baweta mo daily lakia kogara abantu ngagite bago kuri ngambia yangere koroso yaboronye mweshimiwa no mwaki kura tuonyara kobaga kuburia no nyara koboko bubaendekeria bamenyi baboronye nga enyagitari ekero kenebe kwase e budget y'umwaka o 2023 budget yo ntagitenya gitari ya baronye commission wigorwe egoro equipments nkeigo echake nyagitari ya baronye ndiko kora yes na hande ni sharia lenganda national government but intwa likali ruga yo kwenye transfer ku national government eche county alright na already na nyibeke chibesa egere chikuigwa ebe yama yawe ko center health center ngokora ibwata abanyagitari na amario Yimono sana mwancho murigire sokoneke naye kwanyara kobogo sanga mona into gwetera sebirengeri byago na maburio echinga kitoba to mweshimiwa we ward ya Kiogoro Walter Muchache tonyara kobato gusanga monera biratatu igoro ya gatia magendro gosemero bya magendra nyare kobaga kobeka bene mweshimiwa ngana yo mwelio kegimago chaso mwaki ekura we ward ya Kiogoro ndonda sababa ki we kura ya Kiogoro ward number 1 nimba sigete sana asenge ncho abuna buo banga teke namba ya kabere nimbwate nia yogo tika Kiogoro e mark na ku change Kiogoro ward ya rokane na kwenye change we katubwatira n'abantu abaira alright ekero muntaro rira magoso na bere buyante bincho monyene yes egere ndore nga magoso kia yitu nyarakabishi criticism wende a positive it's allowed yes ekogara inero democracy tomanyete ekende ndatebe nimbwate ebirogo negitente na igwo murike wa mwaro tababu ebirogo biria negitente yokubyana na free nekara byana ne free ngokonya bure because yekero muntu abwata na nyangi usabwata na graduation usabwata kende yons ngotaka bale abaganyasi bawe karanza unabona ngembure gotu emenyege menge koba ebe no na matanga bantu baitu bali na bikaranze meteyini na okore emenyege nande abantu baita bange nabataka kare tu alko abantu bikaranze meteyima banga bari kireso bikaranze gucyari asenge njyake kibesa nkega cyabolete kisupportive family lakini bona ibyo biroge bimbiro nekitente nchiro na intwe kartu bwato mo egonde bwenzi oba graduation oba matanga oba nyangi na tukwe ko kinge biroge bimbiro bigotumeka abantu bakaranze chikanisa weta gutumya kire biroge ne kanisa ya Kiogoro kanisa ya Binto yes njya twara emenyagawa na bacha bakoyito byonsi bikakonya and I was happy kara abantu baitu baikaranze babategera ringana bakorandeligwa hande baira na mandi banyora ngingo bakonya Yimono sana Jojo Maria kwa tunampa mheshimiwa ongera kwa kazi nzuri mheshimiwa kirokende ondataka wiko ofisi yago which are your official days kutoka service yago wetera maybe wetania umwaki kura wikera wetera senjeresi obviously mbwata jiribere nimbwata office ya county na nimbwata office ya Kiogoro ward yes obviously ya Kiogoro ward ne ward staffs bale Maria in case you ko ward report na bao konya alright lakini na inche saulinde committee na ninde deputy chief whip chigas na bakonya oranga nere nyinge wenda gukora yes yagera na nyoranga tindiko nyora ibaga rire ya bene ndatebe nga matuko gite na bekire ngo chobisi yari lakini ngote mande na chobisi yari na nyora abantu to interact mostly with Korea Ramisi ni ngati kuranda go chiaria to ara kansa na nyora abantu na ranga chobisi yari kurani na gukora diga ko endra taselo Yimono sana mono tarande wodi word alright na unchuka na igana agenda yonsi gweta kura ranki kere ground na ndingi kitakere ko kwa priority asili alright maite kirana lego cha mheshimiwa neterari ya Kiogoro chiro tuga nabatenga marago yabono gusanga tore amono murayo ino mwanya takao mugwake kura abange babange na bali bali gali asechira bandenga unyara ko kumunyulia umheshimiwa awa on the shades especially ngaki unembule ko nyara ko geko tote maiti bange na bali timongita na ikiri ora batiro ina shade ya chiro yes tishedi jigo matenji kwa allocation kwa lakini buno mukambe nenjo Kiogoro ward ngote mande kwa njia zangu zile ndole nganga kindakonye asegete egera abantu bamenye bya alright tishedi buno ya Kiogoro chiro na tatangeros lakini matamari mali chiro ya Kiogoro tari maremo bora lokezo tukabeji yes ana maremo yabanyane ande toko gando bekege ntoriyo kaiko utaraga marabara umwe bwana ne barorenga ko bikora backshift tari permanent inagokonya aba unjuri bari barani ibani bwato mubango ningenda to kugamba para bawo to gwajira na bonds
abango bekeshe diaria amone giciro chinde chipigipigi chisenta chipigipigi arabi batu mubango mu gishedi egara abantu bayito betanye ko basembura amono mugasoro Yo twarega nimune katasene kende TV mweshimwe kira kolonchi ya mache twaranga nonyali Kiogoro tangenerali ndio kolonchi ya mache ali ndo tenga piping kire kuya korero amani kwenda go jari no mu ne chinsoko naro siri in history chinsoko naro siri Kiogoro ward njana karoso yes chinsoko bona chiaro siri 16 chinsoko chisiare kan te Kiogoro ward and chikoroso up to standard and soking ya ego chakobe kubaka orubago burunge gituburunge asa abantu bako gusia amachi igo nabo gochora eta ndabigerere ora de dijaba dore nekene uko Moriki oitokoro ase constituency ya Nyaribari chachane na sebodi ya Kiogoro kazi kwako mweshimwe ambie mno asokwera libagalia okwandika nkonyara kwa bogo sanga manite marogo bayabono nene twanyare kwa bato kwanera ngwana erengete amagendro ya ewodi ya Kiogoro asa aliataranyara kwa bawo kirania nere kwa bakuliranga the next financial year agati merobelio chinyagitari abego chipara na chikoba kwandika nkanyara kwa bachikoba siwasinchira yobo ikaranu kwani abega taseni kende zitive mweshimiwa tukona ganelia marogo engia na bigo emerobili ya magendro chinga kyogendeta mono bokoreri bwago linyara kwa kweneke buna chibi chamariro gichago chira senchire boikaranu gakoro kwa Petra mukira libera ngoro kwa Josephat Amisi tuwakogana irubori bya bwemerero bwe kubwatia ime ya Ndizi TV tomerane angyo otoro botkobia